Ja. In de afstand. Ja Saarde parimana on siis sellel aastal finissis Madu Ruik, eelmise aasta absoluutarvestuses kuues, kas nii ka tänavu aasta absoluutarvestuses neljas. Jaanus Mäe tõepoolest siis 8 sekundit eelmisest aastast parem tulemus ja Saarde teine on siis Markus Kaljur ka finissis ja uue 18 noormeeste arvestuses. Esimene noormees ja Aksel Tähepõld Sagittarius Sauelt on saanud 16 noormeest arvestuses täna esimene. Ja Hendrik Kalle numbrial 100. Samuti siis kaheringilisele võistlusmaale vist. Ei lähe. Ja esimese naisena näene ületamas finissi jõud Mondial 8 Anu Piiraja, kes on ka kaheringilise Niia üheringilise raja rekordi omanik. 17.08 oli rekord seni ja jääb ka seni 17.08, siis 17.34 on ta täna joostub ringi tulemus. Ja numbrial 37 siis täna naiste arvestuses esimene Egeli Luik üheringilise võistlusmaa. Ja tema jätkab siis ka numbrial 17 Mirti Verbitskas, Tärnu Linn. Ta on naisveteranide. Ja Gertrud Koni on siis ka finissis U19 tüdrukute vanuseklassi rekordiga. Eelmisel aastal oli tema võidutulemus 19.45, täna on ta 19.06. Nummer puudu A95 ära nähtud. Ja
Kaperi. Noori siip. Sí, la verdad, sí.
Ja,
Nii. Siis seerimine käib täiel hool. Rekord tuleb meil selle aasta tõenäoliselt ka kaotanud kiipide osas. Väga lumakalt on paigaldatud selle aasta palju kiibid. Sest tõepoolest suur hulk kiipe on rajalt juba leitud ja ei tea, kui palju neid ka leidmata jääb. Aga see viitab sellele, et väga lumakalt on selle aastal kiibid paigaldatud. Aga seda ma ei pidanud hetkel küll kõige olemaks, sest tahtsin juhtida tähelepanu, et kell 13.00 algas siis meil töötuba, kus Lauri Vahesaja ja finis siis on Rait Mängde kaveringiliselt jooksusmaalt esimene mees, kes on tagasi, esimesena tagasi sinna läks. Ja Martin Tarkpea tema järel teisena siis meeste absoluutse arvestuses kaheringilisel võistlusmaal täna finissis. Raido aeg siis täna absoluutses paremustabelis tõusata sellega neljandale kohale Andrus Veertalu järele ja tõukab Martin Tarkpea viiendaks. Tuletan siis veel, et kaks aastat tagasi tegi Franco Reinald absoluutselt parima kaheringeise Eestismaa tulemuse 30 minutit ja 7 sekundit. Ja
Erika Martilt väga kerge sammaga jõutas tahelisi ringiliselt võistlusmaalt Silvia Kinnisjoonega päeva parim naiste ammupiirajana. Et tema on siis nii kaheringilise koha tööringilise võistlusmaa naiste parim täna. Vilkema võistlusmaa parima saarteväla naisena nii kui eelmisel aastal on kohal, et jäi nüüd märkamata, et Rene Olme õpetanud, et mis on öelda, et mõlevad saarteväla need ja naised, kes olid vilkema võistlusmaa on elusalt kinsid. Kiitos, että olet tässä. Kiitos, että olet tässä.
Ja veel tuletan meelde, et Tauno Kaasaar, slackline ja maailmameister, kelle lähetas siis siia aitab lapsi heategevusfondi Tartu Ülikooli liikumislabor, liiga on avatud. Numbri on 7 siis Triin Mäge, Rano Jooksupiilist on lõpetanud ka kaks võistlusviimi Eestusmaal. Kes on finisseerunud, kiit ilusti ära antud, saab minna siseõuest võtpendele terve kringi, juua soja teed. Ja varsti jootame finissis seda kõiki ülejäänud võitlejad, kui numbri ajal 260 võistlusele finissi on meil järjekordne kaheringilise võistlusmaa naine Maria Koppanen. Aga seni, kuni kõik ei ole veel lõpetanud, me saame siiski hakata vaikselt tegema juba lõõusi. Ja selleks teeme tänase päeva esimese autasustamise ära, milleks on siis esimene, kes poodiumi ette peab tulemasest peale või pead ülema, on ainus lõpestallis sportmane, kes meil kõik aastas on siin näinud, on Riho Kore. Lisaks sellele, et siit autasustada,
siis meil on vaja siia sinuta kuulaks, et jätkata järgnevaid loosoon, milleks siis on saunaklubi vinkid aart. Igal liikumisaasta etappil loositakse siis kaks vinkid aarti, millega pääseb kuu aja jaksul siis viirda sauna, kingi nõmme linna sauna. Riho Kore, kui sa oled siin, palun tule poodiumile. Et tänada siin selle osavõttu eest kingi nõmme 13. Kõrve kolmeja jooksul. See ei pea peale tulema, sa võid jääda siia esikoha ette, kelle pildi ka ja siis ära mine. Publika ole! Aga mul on kaks kinkikaarti käes ja kõigepealt ütle mulle, kas kahekohalised või kolmekohalised või ühekohalised numbrid lähevad siia kinkikaarti peale. Kahekohalised mõlemad või on üks tei erinevad. Ütle siis ühekohaline number. Numbri on üks, täna rajal. Kas on siin? Ilmselt on. Mina mälujärgi on see Jaanus Mäe. Ma teil ära nime. Ja kahekohalistest numbritest on ka öelgud nüüd üks. Ja nüüd ütle ka kümnelised. Number 91. 91 saab teise kinke kaardi siis. Kas on number 91 olemas? Ei saa olema. Ja kuhu sa on üks? Kubiri! Selle hinkekaardiga saab siis kuhu aega minna kõige tämme linna sauna, aga ära mine, meil on veel loosi auvindasid siin hunnikus, mida on välja pannud Maksasilts Trigger ja Lion Block. Et jätkame loosinist, ütle kõigepealt kas ühekohaline, kahekohaline või kolmekohaline nõnda. Kõrveline. Kõrveline. Number 28. Järjekordne loosi aul. See on see kibu siin. Number 28 on siin olemas. Ei ole. Ma panen kirja, võikame teda värsti uuesti ja võtame järgmise numbri. Nüüd tuleb kolmekohaline number. Kas on selline number? Siis on numbri on 137 ja numbri on 28. Saa Maksasilts Triggeri poolt võtnud sauna komplekti. Ei ole väärt. Ja üks kibu on meil veel kõik vanda, ütle kus number. Nii, Gretel tulema kollis. Numbri on 231. Kolmas kibu läheb numbrile 231. Vahepeal ehk on uuesti siis. Kõik kolm kibu on nüüd loositud, vahepeal tuletan meelde. Aga nüüd ma kutsun siia Erli Adametsa, kes aitab vajutama Bajon naabriga loosijao ühendele, mida meil on siis täna meil purki mett. Kõik! Vabandust, need on alles Triggeri meil purki. Suured meepurgid on katsasiltsilt Trigger välja pandud ja ma tean, meil ütle ise mingi number, kellel sa selle anda tahad. Hurry up, hurry up! Number 90. Oh, yes!
Vesi jääb numbri 90. Uus number. Mille number sina? Kaksada kolm. Kas 203 on siin? Kus meid taksesest trigari? 203. Enda mõndud tõelda ei saa. Nii, 203 tuleb ja purgi täis meid. Nii, ja väike tuul. Ütle veel üks number. Kõik tuli ka kohane. Võtan fotograafi käest ühe numbri. 221 ja hakkame kes siit tuleb. 221. Ja neil numbrid, kes sai taksesilts triggeri poolt, suure purgi mett on numbrid. 17. Ja mõtlesin veel, et pakkutin oma.